Pamiarsa, Pasraman Nonformal Kerta Jaya Tangerang ngamargiang Dharma Sadhana Character Building ring Tangerang. Parikrama inucap matetujon mikukuhang karakter miwah jati diri bangsa peserta didik ring Pasraman Kerta Jaya Tangerang. Ring sajeroning ngembasang yowana Hindu sane unggul, tangguh saha mikukuhang karakter turmaning jati diri bangsa, Pasraman Kerta Jaya Tangerang ngamargiang Dharma Sadhana Character Building ring tanggal 10 Agustus. Pasraman Kerta Jaya maprakanti sareng TNI AD saking Yonif 203 Arya Kemuning, Tangerang, Banten. Wenten 106 diri siswa-siswi kelas 9 kantos 12 Pasraman Kerta Jaya sane ngamiletin pasraman inucap tur kadulurin antuk apel pasukan, raris sambrama wacana saking Komandan Batalion 203, kaangganin Pasipes Letu Siskamag, sambrama Ketua Banjar Tangerang, Made Suwarta, Ketua Yayasan Widya Kertajaya, Ketut Jono, samian pamilet raris ngamargiang latihan baris berbaris, latihan ketangkasan, tetujonnyane antuk nincapang ketahanan saha fisik, mental miwah nglimbakang angga. Lianan punika, pamilet kasobiahang ring sawatara alutsista TNI, ngiterin Kestrian Batalion Infanteri 203 Jatake Tangerang, nganggen mobil panser. Ketua Yayasan Widya Kertajaya Ketut Jono maosang, tetujon sadhana camp puniki antuk ngicenin pembinaan karakter, malarapan pat kemandirian diri, kemajuan, kemampuan, keberanian, taler keyakinan. Parikrama inucap taler sida nincapang disiplin, tangguh, berkarakter, cinta tanah air, jati diri bangsa, nglintangi nilai-nilai Dharma Sadhana. Hari ini kita hadir di Batalion Infanteri 203 Jatake, Kota Tangerang, dalam rangka membawa anak-anak pasraman untuk melaksanakan sadhana camp atau pembinaan karakter, yang mana hari ini anak-anak kita harus memiliki 4K di dalam kemandirian, yaitu adanya memiliki kemauan untuk berubah dan kemampuan melalui pengembangan diri. Dan yang ketiga adalah keberanian untuk tampil. Dan yang terakhir adalah memiliki keyakinan. Dengan latihan inilah kita berharap anak-anak siap tampil di masyarakat, sehingga ke depannya generasi Hindu dapat kita wujudkan dengan baik. Parikrama Dharma Sadhana Character Building puniki mamargi ngawit saking semeng kantos galah sandi. Tios molihang latihan fisik, para pamilet taler kicen daging panguruhan indik wawasan kebangsaan, tur nyobiahang tugas TNI, sane kawedarang olih Lettu INF Tiko Gasi, pinaka Komandan Kompi Senapan C, sane kamargiang antuk gegiras sane ageng. Juli Suwarta miwah Ketut Sumadiasa nguningayang.